story dia please. Jauh banget sih, jangan dekat-dekat saya, dekat dia aja. Sini masih luas kok. Cie. Mau nanya apa? Jangan lupa kesini nih mau nanya. Saya mau nanya, kan begini. Tadi dulu kenalan dulu namanya siapa sebenarnya? Oh iya. Saya Vicky. Oh Vicky. Kamu jadi Tom. Kenapa kok jadi Tom? Bukan ini tulis di belakang. Oh, ini saya curiga nih kalau misalnya kita lagi ngobrol-ngobrol kasih materi, nulis-nulis gambar-gambar ya? Jujur, oh iya. Oh tapi dengerin ya tetap ya. Oke. Sip. Gini. Banyak. Jangan kesini mulu dong, kesana dikit tuh. Dia lupa nih, dia ngomong apaan. Cek. Kan saya lanjutin tadi. Tangannya gemeteran loh. Sadar tadi. Oh iya. Iya, karena saya juga sadar toh sebenarnya kita juga mau seperti Mbak. Toh. Cuman apalah daya kita cuman bisa bangun tidur di secret tiap hari. Mbak ini kan awalnya dari sebelumnya public figure. Sini. Mundur lagi. Ini kayak pel loh, ditarik mundur. Karena harus ada yang menarik dan harus ada yang ditarik. Bisa loh dia narik ulur. Gimana kamu layangan ya? Kamu layangan? Jangan. Ini kata dulu deh pertanyaannya apa sih sebenarnya? Itu kan sebenarnya banyak yang mau, maksudnya Banyak yang mau ditanyain. Ya, nah, cuman kan Mbak ini sebelumnya sudah jadi public figure. Sedangkan gimana sih caranya kayak misalnya orang yang kerjanya pertama tuh nggak ada cuman modal HP, kamera nggak ada, muka jelek gitu. Kan mau jadi vlogger juga kan lumayan Google AdSense. Oh gitu. Jadi ya gitu maksudnya bisa jadi vlogger juga. tips dan trik gimana nih? Soalnya dia ngerasa dia sadar gitu ya. Gitu. Setuju. HP. Oke, HP. Nggak apa-apa. Kenapa enggak? Kenapa nggak dicoba? Nih, kan sekarang kan banyak tuh video viral-viral gitu. Gimana sih viral ya namanya ya? Nah, Kayak kehidupan di sekret gitu. Bangun tidur makan di sekret gimana sih rasanya gitu? Iya, tapi Jadi kenapa dia ketawa sendiri ya? iya ngatasinnya sih ya lebih ke pinter-pinternya kamu aja gitu bikin konten yang menarik gitu. Menariknya gimana yang lucu. Suka sama caranya keren. jangan lupa tekan like